Saluton, caray. Hodiaŭ mia voĉo estas iomete malbona, sed mi volas demandi al vi, ĉu ĝenas vin se mi uzas mian poŝtelefonon por fari filmetojn? Ĉar foje mi volas fari filmeton kaj pensas ne, mi devas uzi mian plej bonan kameraon kaj tiam mi ne faras filmeton. Entute. Do, mi simple nun faras filmeton per mia poŝtelefono kaj nu mi esperas ke vi komprenas, ĉar mi volas diri al vi pri kio mi multe laboris lastatempe, ĉar mi laboris pri la nova versio de Amikumu, kaj mi ege ĝojas ke ni finfine publikigis ĝin. Tamen mi scias pri la problemoj, do vi povas diri al mi, tamen eble mi jam scias. Mi simple volas diri ke mi ege ŝatis labori pri la nova versio, ĉar ĝi laŭ mi estas sufiĉe bone kaj eĉ pli bona ol la antaŭa versio, eĉ kun la timoj. Kaj se vi havas problemojn pri ĝi, bonvolu sendi mesaĝon al ĉi tiu adreso, do help ĉe amikumu.com kaj ni respondas al tio. Do, jes, mi volas scii ĉu ĝenas vin se mi uzas mian poŝtelefonon, ĉar mi povas uzi ĝin por fari filmeton pri la kornikoj ĉe mia balkono, ĉar ili mi manĝigas ilin kaj unu el ili eĉ manĝas el mia mano, do mi estas tiel ĝoja pri tio kaj mi volas diri tion al vi, rakonti tion al vi kaj montri tion al vi. Tamen estas per mia poŝtelefono, do ĉu estas bone? Verŝajne jes, mi scias, mi tro pripensas aferon, ĉu ne? Do, diru mi kaj mi ankaŭ volas fari filmetojn pri kiel triki en Esperanto. Do, se vi volas scii ion specifan, ankaŭ diru tion, ĉar mi povas fari filmetojn pri tio, kaj mia voĉo estas tio. Ĝi ne estas tie. Do, ĝis baldaŭ, karaj.